Azul fell-awen, j'espère que vous allez bien. Ass-agi dduqseɣ-d, ukiɣ-d zik, ɣef 4 n ṣṣbeḥ i d-ukiɣ. Ruḥet ad teẓreḍ acuɣer. Profitiɣ ad wen-d-hedreɣ acu umi qqaren l'arnaque à l'héritage. Ḥadret, ḥadret iman-nwen, parce que c'est de plus en plus. Teẓram mec ara tettaṭṭafem akken les invitations iberkanen, le Sénégal akkit, et cetera. Donc tina, c'est pas pour rien. Widak-nni, telɛeb fart dans les arnaques. À un certain moment, dagini di Fransa, neɣ même di le monde entier, bac ad hedreɣ di Fransa, anida lɛibad, amek i s-qqaren, iberkanen-agi-nni, qqaren-as, xeddmen l'arnaque au sentiment. Ad ketben, par exemple, dagi tmeṭṭut i yettilin di Fransa, soi-disant, ad s-xedmen zeɛma tɛeǧbeḍ-iyi, akkit et tout, nettat teṭṭuqqet, neɣ ur tecbiḥ ara, neɣ meqqret deg leɛmer. Et donc, ad tt-ssimnen belli ataya d lɛali-tt, ḥemmlen-tt. Donc, nettat ad s-tini, aberkan, beau gosse, akkit et tout, mais yella deg l'Afrique. Et donc, ad kumaṣin ad ḥekkun, ad ḥekkun, ad ḥekkun. Umbeɛd winna ad s-yini, voilà, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ, ma yella tzemreḍ ad d-truḥeḍ ar dagini, ar Lkamerun, akkit et tout. Après, nettat tin ad tefreḥ, ad s-tini oui. Effectivement, ad truḥ ad teṭṭef lbiyi, ad truḥ ar Lkamerun, neɣ ar Sénégal, neɣ anida, ar tmurt-agi-nsen. Imi ara telḥeq ar dinna, ad sɛeddin des bonnes vacances. D acu, d tameṭṭut-nni, généralement, mačči généralement, à 100%, d nettat ara ixellṣen kullec. Donc, ad s-txelleṣ lmakla, ad s-tefk iṣurdiyen, akkit et tout. Et donc, imi ara d-iḥḍer lweqt, ad d-tuɣal ar Fransa, parce que d taxeddamt, neɣ peu importe d acu-tt. Et donc, netta s-d-iɣar, as-iqqar, voilà, xuṣṣeɣ deg iṣurdiyen, xuṣṣeɣ akka, xuṣṣeɣ akka, xuṣṣeɣ akka. Et donc, les premiers temps-nni i ixeddmen l'arnaque-agi-nni, ur tettwassen ara l'affaire-agi-nni, donc c'est des milliers de femmes, neɣ des hommes aussi, parce que llant teqcicin daɣen tiberkanin i ixeddmen annect-agi-nni. Donc, ils ont arnaqué beaucoup, beaucoup de monde. Donc, asmi i uɣalen faqen-as i ḍḍerba-agi-nni, uɣalen ḥebsen, ḥebsen ur tt-xeddmen ara. Enfin, d'une autre arnaque, anida ad k-piratin, par exemple, la boîte mail-inek, wa tceyɛen i leḥbab-ik, ad ṭṭalen dinna lɛibad i d theddreḍ akkit par mail, ad tceyɛen un message, s-yini, voilà, j'espère que tu vas bien, parce que kečč ad tenwuḍ belli d lɛebd-nni tessneḍ akkenni i d ak-d-iketben. Alors que mačči d lɛebd-nni i tessneḍ akkenni. Donc, d lbeɛḍ, d win i yepiratin akkenni la boîte mail-nni. Ad s-yini, par exemple, aql-iyi ruḥeɣ en vacances, par exemple, à la Tunisie, d acu, mi leḥqeɣ ɣer dinna, ttwablokiɣ, ur zmireɣ ara ad d-uɣaleɣ. Acuɣer? Parce que iruḥ-iyi uportefeuille-iw, ruḥen-iyi iṣurdiyen-iw, truḥ-iyi la carte bleue. Voilà, est-ce qu'il y a une possibilité ad yi-d-tceyyɛeḍ, par exemple, une certaine somme d'argent, umbeɛd mec ara d-lḥeq, mec ara d-lḥeq, mec ara yi-d-tefkem iṣurdiyen, mec ara d-lḥeq ɣer dagini, par exemple, anda ttilin akkenni, ad wen-d-remboursiɣ iṣurdiyen-nwen. Aṭas n lɛibad daɣenni i yeɣlin deg lsistem-agi-nni, anida nwan d ṣṣeḥ ttɛawanen lɛebd-nni ssnen akkenni, mais finalement ur ttɛawanen ara, mačči d lɛebd-nni ssnen akkenni i ttɛawanen, d win i ten-ipiratin akkenni. Donc, tagini daɣen uɣalen faqen-as daɣen lɛibad, uɣalen xedmen un autre système. Ma trumarkim, tagini, parce que tetteddu aṭas di les réseaux sociaux, yerna ḥadret iman-nwen, parce que tagi deg Facebook i tt-xeddmen. D acu i xeddmen? D tameṭṭut, ad tesken iman-is, ccɣel am akken deg sbiṭar i tella, itiyunen akk deg wanzaren-is, akkit, et cetera, am akken qrib ad temmet. Argaz-is, i t-iṛḥem Ṛebbi, soi-disant uqbel ad immet, yeǧǧa-yas-d aṭas iṣurdiyen. Yeǧǧa-yas-d 100 millions d'euros, neɣ 3 millions d'euros, neɣ 4 millions, neɣ acḥal. Amek ara xedmen? Ad k-id-kontaktin sur Facebook, ad k-inin, voilà, ma d agella, voilà, bɣiɣ ad xedmeɣ un don, bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ad k-d-fkeɣ iṣurdiyen-agi i kečč. Après, la première des choses, ad k-yini win i yi-d-ifk iṣurdiyen, ouais, ɣaya, pourquoi pas? Sauf que lɛibad, wid iḥercen, par exemple, ad s-yini, comment se fait-il? Amek i yi-tessen akka tagini? Amek ara d-truḥ ɣur-i? Amek ara yi-d-teṭleb? Et tout ça. Sauf que lɛebd, par exemple, i iḍemɛen iṣurdiyen-nni, il se pose même pas ces questions. Après, ad iddu deg le jeu-ines. Après, nettat, amek i qqaren? Qqaren-as, voilà, azul fell-awen, a Dalia. Donc, ad s-yini, voilà, Ad k-d-fkeɣ iṣurdiyen-agi-ni, awi-d, efk-iyi-d isem-ik, efk-iyi-d l'adresse-ik, ad k-d-ceyyɛeɣ iṣurdiyen-agi-ni, leɛnaya-k kan, fais bon usage yes-sen, ça veut dire, sexdem-iten amek ara tɛawneḍ wiyaḍ, ur ttruḥ ara tqemmreḍ yes-sen, neɣ quelque chose comme ça. Lɛebd-nni as-yenna, wa xaṭi, ssneɣ nekki lmumnin, fket-iyi-d kan iṣurdiyen-agi-ni, nekkini ad ten-ṣerfeɣ. Donc, as-inin, oh, ok, y a aucun problème. Donc, as-yini, après, as-yernu yiwet la phrase, as-yini, surtout, leɛnaya-k kan ur ttɛawad ara i ḥedd f l'affaire-agi-ni, acuɣer? Parce que ça a à voir avec une grande somme d'argent, ur ilaq ara lɛibad, soi-disant, ad ɛelmen s wannect-agi-ni. Nutni ladɣa qqaren-tt tagini, parce que llan lɛibad nniḍen ttwaxedɛen yakan deg le système d'arnaque-agi-ni. Donc, ma d ag la theddreḍ i wiyaḍ, ad ak-inin, ḥbes, nekki je suis déjà arnaqué, ḥader ad truḥeḍ dagi. Donc, ad ak-inin, surtout, ḥader ad theddreḍ i ḥedd. Mi ara k-yini win ad k-d-fkeɣ 2 millions, 3 millions de dollars, ad ak-yini ur ttɛawad ara i ḥedd, la imawlan-ik, baba-k, yemma-k, ur sen-tɛawdeḍ. Donc, amek i xeddmen? As-yini, ihi, tura iyi-d-tefkeḍ l'adresse-ik, ad iyi-d-ternuḍ isem-ik, la date de naissance et tout ça. Nekkini ad d-iruḥ un diplomate deg Marikan, ara d-iruḥ bac ad k-d-yawi iṣurdiyen-agi daxel tebwaṭ. Axir a Sofia. Ad k-d-yawi iṣurdiyen-agi, 3 millions de dollars, ad k-ten-id-yawi daxel tebwaṭ. Dagi kan, lɛebd normalement ad imeyyez, as-yini, attends, iṣurdiyen liquide daxel tebwaṭ. Ad k-d-fken c'est un chèque, ad k-d-xedmen c'est un virement bancaire, neɣ quelque chose comme ça, mais lɛebd-nni tellement yeẓra ḥaca les 3 millions de dollars-nni, après lmux-is ibloki, ibloki, yeḥbes, ad rrichiɣ du jour au lendemain, tameṭṭut-agi-nni, tameṭṭut lɛali, et cetera, i d-tefk iṣurdiyen. Donc, lmux-is ad ibloki, ur yettxemmim ara. Donc, amek ara yexdem? As-yeqqar, d'accord, efk-iyi-d l'adresse, as-yefk l'adresse, efk-iyi-d numéro de téléphone, as-yefk numéro de téléphone. À partir du moment, azul a Mebrouk. Azul, à partir du moment anida ad ikumansi as-yelḥeq nom de famille, le nom, le prénom, l'adresse, numéro de téléphone et tout ça, winna i ixeddmen akk l'arnaque-agi, ini-as dayen, je l'ai dans la poche. Umbeɛd amek ara xedmen? Axir a Dala. Donc, amek ara yexdem, as-yini, voilà, atan azekka ad d-iruḥ un diplomate américain, ad k-d-yawi iṣurdiyen-agi deg tebwaṭ. Iṣurdiyen en liquide, qqaren-as le blanchiment d'argent. Ur ẓriɣ ara anta l'État yezmer ad k-d-isɛeddin 3 millions de dollars deg l'aéroport. Mais lɛebd tellement nɛawen di ṭṭalay, ḥaca les 3 millions-nni, il réfléchit même pas, as-yini, c'est du blanchiment, iṣurdiyen ur ttruḥun ara daxel tebwaṭ, neɣ quelque chose comme ça, ad iḍmeɛ kan iṣurdiyen, iṣurdiyen. Après, widak-nni plus t-id-ttforsin, terna as-ttceyyiɛen, ad wen-d-fkeɣ les documents, puisque lɛebd-agi wi teḍra akkagi-nni, nekk truḥ-iyi teḍru, nekk faqeɣ-asen. Après, aqcic-agi meskin, yenwa d ṣṣeḥ, iceyyeɛ-iyi-d akk les documents i s-ttceyyiɛen et tout. Donc, à partir du moment yessnen tura ad k-ten-id-nceyyeɛ, azekka ad d-iruḥ le diplomate-nni ar tmurt n Lezzayer ad ak-ten-id-yawi. Donc, voilà, ilaq la journée-nni ur txeddmeḍ ara, ad truḥeḍ ar l'aéroport, ad truḥeḍ ad trécupériḍ tabwaṭ-agi n 3 millions de dollars. Ah, netta yewwi-d le congé. Yewwi-d le congé n ccher. Bac ad d-yawi tabwaṭ, amek i s-qqaren, tabwaṭ-agi-nni iṣurdiyen. Sauf que, à partir de là, tkumaṣi l'arnaque. As-yini, voilà, le diplomate-nni, as-d-iɣar deg téléphone, as-yini, bonjour monsieur, nekkini, je suis mandaté par telle personne, bac ad k-d-awiɣ tabwaṭ-agi iṣurdiyen, llan s zdaxel 3 millions de dollars, donc ad ak-ten-id-awiɣ i kečči ar Lezzayer, est-ce que isem-ik, d nom de famille-ik akkagi? As-yini, oui. Est-ce que l'adresse-ik d tagini? Oui. Leɛnaya-k, d acu mi ara d-truḥeḍ, awi-d la carte d'identité, bac ad vérifier belli d keččini, ur zmireɣ ad fkeɣ iṣurdiyen-agi n'importe qui, voilà. Donc, winna, t-yeffeɣ leɛqel, as-yini, ah, 3 millions de dollars, ah, c'est bien. Donc, après, d acu ay yexdem winna, après, as-d-tɣer tmeṭṭut-nni. As-tini, écoute, atan ihi azekka ad d-iruḥ, ḥader, d acu, tu me tiens au courant, ma yefka-yak-d iṣurdiyen-nni, leɛnaya-k kan, ḥader ad tṣerfeḍ iṣurdiyen-agi-nni, à tort et à travers, ça veut dire ad tḍeggreḍ aḍeggar. As-yini xaṭi. Le diplomate-nni deffir as-d-iɣer, l'arnaqueur. As-d-iɣer, as-yini, écoute, atan tabwaṭ-nni tewweḍ-d à l'aéroport n Lezzayer. D acu, laqen-iyi iṣurdiyen bac ad tt-id-ssufɣeɣ. Ha-tt-a l'arnaque. Truḥeḍ bac ad d-tawiḍ 3 millions de dollars, Ad tleḥqeḍ 1500 euros, 2000 euros. Donc, ad s-yini, voilà, atan tewweḍ tbubaṭ n iṣurdiyen à l'aéroport, amek i s-qqaren, à l'aéroport dinna di Alger. D acu, bac ad d-nessufeɣ tabwaṭ-agi-nni, ilaq ad xellṣeɣ, ilaq ad nxelleṣ les frais de dédouanement. Ccɣel ma kan d ṭumubil i d-uɣal, neɣ d afrijidir, neɣ d acu-t. Ad s-yini winna acḥal? Ad s-yini ilaq ad yi-d-tceyyɛeḍ 1500 euros, ad yi-t-id-tceyyɛeḍ, ad k-d-fkeɣ un RIB, truḥeḍ ar la poste, ad truḥeḍ ad yi-ten-id-viriḍ ar lkunt-iw. Nekk s iṣurdiyen, 1500 euros-nni, ad ruḥeɣ ad k-d-jebdeɣ tabwaṭ-agi iṣurdiyen, ad ak-tt-id-awiɣ azekka ṣṣbeḥ, ncallah, ruḥ-d à l'aéroport, ad tawiḍ tabwaṭ-ik. Ha-tt-a, contre signature. Après, yewweḍ ar dinna kan, 1500 euros, c'est beaucoup. Ɛini-as nekk 1500 euros sɛiɣ ara. Ɛini-as acḥal i tesɛiḍ? Ini-as ur sɛiɣ ara aṭas. Ini-as awi-d efk-iyi-d au moins la moitié, viri-d kan la moitié. Ini-as après ad tkemmleḍ la moitié nniḍen. Ah, ouais, ini-as wagi, ça va pas. Iɣra-yas i tmeṭṭut-nni. Ah, yenna-yas, voilà, ur texdimem ara ccɣel amek iwqem, il faut prévoir iṣurdiyen-agi, nekkini ur sɛiɣ ara, ansa ad d-ssukkeɣ tura 1500? Tenna-yas, efk-as-d kan tura ayen i tesɛiḍ pour l'instant, après. Yenna-yas, comme i d-tefkeḍ 3 millions de dollars, au moins tu aurais pu penser ad txellṣeḍ les frais-nni, parce que nekkini d aẓawali ur sɛiɣ ara. Et donc, yeɣra-yi-d, yeɣra-yi-d, yenna-d, écoute, a Ṭariq, yenna-d, d acu i tenniḍ deg l'affaire-agi-nni? Aba, ini-yi-d kan belli tabwaṭ iṣurdiyen, nniɣ-as a weldi, laisse tomber, nniɣ-as c'est une arnaque. Nniɣ-as c'est une arnaque, nniɣ-as d yiwet i yebɣan ad k-tefk l'héritage, neɣ xaṭi, yenna-d oui. Nniɣ-as c'est une arnaque, nniɣ-as ça existe, nniɣ-as ad truḥeḍ sur Google, tape l'arnaque à l'héritage sur les réseaux sociaux. Nniɣ-as ad tt-tafeḍ direct. Voilà. En fait, c'est pour ça i d-nniɣ, lɛebd mi ara iẓer juste iṣurdiyen, wid iṣurdiyen i k-d-iterwin, la communauté-nneɣ i k-d-iterwin, lɣaci i k-d-iterwin, le monde entier. Anida twali kan belli 3 millions d'euros, de dollars, ur yettxemmim ara, même pas ad iruḥ ad iẓer sur internet, est-ce que tella d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, est-ce que tella l'arnaque-agi neɣ d lekdeb, d annect-agi-nni i d aproblème. Après, nniɣ-as a weldi, nniɣ-as c'est une arnaque. Yenna-d a weldi, yenna-d ceyyɛen-iyi-d iṣurdiyen, enfin, ceyyɛen-iyi-d les photos, le coffre-fort, ceyyɛen-iyi-d tabwaṭ-nni, tkarṭunt-nni, xedmen-iyi-d zdaxel iṣurdiyen akkit merra. Ah, wa xaṭi d ṣṣeḥ, xedmen-iyi-d même le bordereau d'envoi, le colis, akkit, et cetera. Nniɣ-as a weldi, c'est des photos i xedmen, tt-id-ttceyyiɛen i medden merra. Ah, yeɛni, qrib lɛad, qrib yesṛuḥ-nni, ini-k tebɣiḍ ad yi-ten-tawiḍ. Ur ssineɣ, ur ẓriɣ menhu-ten wigi, mi ara k-ten-awiɣ. Après, nniɣ-as a weldi, nniɣ-as, si tu as envie de faire ça, nniɣ-as, vas-y, fais-le, nniɣ-as, mais wellah ad txellṣeḍ 1500 euros, ma tɛawdeḍ ad teẓreḍ iṣurdiyen-ik, tout simplement. Ini-k ihi d'accord, ini-k ihi d'accord, ini-k ur ttceyyiɛeɣ ara, akk et tout. Akken ur iceyyeɛ ara akken kan, ceyyɛen-as-d, justement, la photo-nni, tebwaṭ-nni, anida teldi le coffre-fort, yeldi iṣurdiyen zdaxel. Ah, iɛawed iceyyeɛ-iyi-d, yenna-d a Ṭariq, est-ce que tu es sûr c'est une arnaque? Nniɣ-as a weldi, à 100% c'est une arnaque. Eh ben, wdin a weldi, moins 5, qrib i iceyyeɛ iṣurdiyen. Donc, ma yella teṭṭfem-d l'arnaque-agi, qqaren-as l'arnaque à l'héritage. Ruḥet ad truḥem s kra la proposition i yellan, anda ara trebḥem iṣurdiyen, c'est une arnaque. Asmi ara wen-d-iproposi yiwen lḥaǧa, ruḥet sur internet, tapit ce que veut dire une arnaque à l'héritage, ad tafem kullec. Voilà. Tagini wen-d-iniɣ ḥadret fell-as parce que c'est très, très important. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen-nni, wen-d-uɣaleɣ iḍelli, neɣ iḍelli, c'est ça. Iḍelli xedmeɣ-awen-d un live anida hedreɣ-awen-d acuɣer les immigrés ur heddren ara taqbaylit. Iḍelli, effectivement, xedmeɣ acu umi qqaren le café parent. Le café parent, wagi je conseille même wid yellan dagi di Fransa, neɣ wid yellan di l'Europe, neɣ wid yellan di tmurt, ad xedmen les cafés parents. D acu-t? Ccɣel am akken-nni les réunions anonymes. Lɛibad i itessen ccrab neɣ i yettkeyyifen bac ad ffɣen i sskar-agi akk, et cetera. D acu i xeddmen? Ttruḥun, ttnejmaɛen wway gar-asen, kul yiwen yettak-d la version-is sans aucun jugement. Wa ad yi-d-iḥku d acu i yesɛa, d acu i yesɛedda, akk et tout. Et donc, dans le café parent-nni, proposer-asen justement, ayagi-nni, les parents, par exemple, imawlan i yesseḥfaḍen la langue maternelle i warraw-nsen, d acu d les difficultés i sɛan, ama di lkulij, ama di les crèches, ama di berra. Iḍelli ruḥen-d 13 personnes, 13 medden i d-iruḥen. D lxalat merra, ḥaca yiwen wergaz i yellan. D acu d les problèmes i sɛan Parce que llant lxalat, par exemple, les Africains, iberkanen, ttawin-d lxalat-nsen di tmura iberkanen, anida ur heddrent ara akk tafransist. Imi ara d-leḥqen ar dagi ad sɛun dderya, imawlan-is ur s-heddren ara, justement, s tefransist, heddren-asen s la langue maternelle-nsen. Et donc, aqcic-nni, imi ara yelḥeq ar la crèche, ad s-d-heddren s tefransist, ur ifehhim ara absolument rien. Dinna, les psychologues neɣ la directrice n la crèche-nni, tagi ad nkumaṣi di la crèche, di la maternelle. La crèche plutôt, après la maternelle. Donc, di la crèche, ad s-inin, voilà, mmi-k ur ifehhem ara, yerna ihedder-d lehdur nekkni ur ten-nfehhem ara. C'est normal parce que heddren-d s la langue maternelle-nsen, s lehdur iberkanen. Donc, ad s-xedmen la pression, ad s-inin, voilà, mmi-k-agi, puisque ur ihedder ara, mmi-twen-agi ur ihedder ara, donc, yernu ur ifehhem ara, effectivement, imi ad s-thedder s tefransist, ur ifehhem ara. Donc, d acu i s-qqaren? Qqaren-as ad truḥ ad tawiḍ ɣer upsychologue neɣ ɣer l'orthophoniste. Donc, l'orthophoniste, il y a des orthophonistes i yellan ttwarembursin par la sécurité sociale, llan les orthophonistes ur ttwarembursin ara. Les psychologues llan ttwarembursin, llan kra ur ttwarembursin ara. Wid i ixeddmen dans des associations pédopsychiatries, i sen-qqaren, pédo, ça veut dire d arrac imecṭaḥ, anida widak-nni ttwarembursin. Sauf que, imi ara awḍen warrac-nni imecṭaḥ ar les psychologues-nni, umbeɛd ad walin belli heddren la langue maternelle, ad ruḥen ad s-inin, monsieur, à madame, comment se fait-il que ur ihedder ara tafransist? Acuɣer? Parce que deg uxxam theddrem-as s la langue-nwen maternelle. Ad s-yini, oui, tameṭṭut-iw, soi-disant, ur tessin ara ad tehder tafransist, thedder-as toujours s la langue maternelle-ines. Donc, à partir de là, ad demandin i yimawlan-nni ad xedmen un effort belli ad ḥefḍen tafransist nutni yakan, d'ailleurs, ttceyyiɛen-ten à l'OMI, et en même temps daɣen-nni ad heddren i dderya-nsen s tefransist. Ça crée beaucoup de problèmes. Tella yiwet tmeṭṭut iḍelli, c'est une Algérienne, anida daɣen-nni yelli-s thedder-as ḥaca s taɛrabt, umbeɛd ilḥeq-d lweqt anida deg la crèche, tella yiwet dinna, akken i wen-d-nniɣ akken, llan, amek i s-qqaren, llan ccwayx n lkulij le Front National, llan les directeurs le Front National, deg la crèche daɣen-nni llan les salariés le Front National. Et comme par hasard, la droite tagi-nni, le Front National, le FN, anida ur s-iɛǧib ara lḥal mi thedder s taɛrabt teqcict-nni. Thedder s tefransist ur tfehhem ara, et pourtant taqcict-nni teḥrec mliḥ, mliḥ akya, tesɛa ɛamayen u nneṣ di leɛmer-is, mais le fait que thedder s tefransist ur t-id-tfehhem ara, ibba texdem-asen la pression, armi d-ufan iman-nsen, l'assistante sociale teɛna-ten-id axxam. Acuɣer? Parce que ɣur-sen ccɣel am akken-nni, ccɣel am akken c'est une maltraitance, c'est la mauvaise intégration. Voilà. Acuɣer ara d-tceyyeɛ l'assistante sociale alors que tezmer ad s-tini ruḥ-d ad nehder, acuɣer, amek akka, ad ɛiwnen tameṭṭut-agi? Non. Tebɣa ad s-texleq les problèmes, texleq-as-d les problèmes. Anida ass-agi-nni tuɣal di les problèmes, anida mi d-teḥku tmeṭṭut-nni tettru. Tettru, teqqar, voilà, nekkini, tura ceyyɛen-iyi-d l'assistante sociale axxam, tura ad ṭṭalayen amek i ttɛiceɣ, amek i nxeddem, et cetera. Donc, ce qui veut dire, d lɛali ad yesseḥfeḍ yiwen i warraw-is la langue maternelle, mais d acu, chacun yesɛa une situation. La situation de chacun de nous tesɛa, amek i s-qqaren, tesɛa azal-is. Ass-agi-nni ma yella yettɛic yiwen, par exemple, dans un arrondissement neɣ dans une commune, anida, amek i s-qqaren, ccwayx-nni d lɛali-ten, les assistantes sociales d lɛali-ten, tzemreḍ ad thedreḍ akka i k-yeɛǧeb, fehmen. Mais le problème, umbeɛd, par la suite, asmi ara d-imɣuren, sɛan un problème umi qqaren l'acculturation. Un problème d'acculturation. L'acculturation, anda ara ḥeṣlen gar les traditions imawlan-nsen d wakken i d-ɛacen dagini, par exemple, di Fransa neɣ di l'Europe. Et donc, tagini, hḍer-d plus tard. Ma d-awḍen daɣen, par exemple, lkulij. Lkulij daɣen, ma kecmen ɣer la maternelle, c'est un vrai, vrai, vrai problème. Acuɣer? Parce que, wali kan, kunwi, par exemple, di la classe, mi ara talim dans une classe, anida ssnen merra ad hedren, par exemple, l'allemand, kečč ad tawḍeḍ ur tessineḍ ara ad thedreḍ l'allemand. Ce qui veut dire, c'est un gros problème, amek ara tedduḍ d widak-nni i iheddren akkenni l'allemand. Ass-agi-nni, ad d-nini, bon, tura i nekni, ad nruḥ, soi-disant, ad nesseḥfeḍ i dderya-nneɣ taqbaylit, u même temps ad ḥefḍen tafransist u heddren-tt très bien. Nekkini a wladi, mačči d askiddeb ara wen-skiddbeɣ, kra n wass, ncallah, ad d-ffeɣ lɛebd-nni, ad wen-t-id-awiɣ anida. Yelli-s thedder tlata les langues. Thedder, puisque netta d Amerruki, thedder taɛrabt, thedder tafransist, puisque Fransa i tettɛica, yemma-s d tahendit, donc thedder daɣen tahendit. Sauf que à la crèche, imi tella deg la crèche, plutôt deg la maternelle, anida thedder-asen tlata les langues. Ibba iɣaḍ-iten lḥal, acuɣer i thedder tlata les langues. Ibba xedmen-as-d le problème, anida ceyyɛen-as yelli-s ar upsikulug. Qui peut accepter mmi-s ara iẓer yeḥrec, ihedder tlata les langues, après obligé ad truḥeḍ ad tawiḍ dderya-ik, ad tawiḍ ar les psychologues. C'est très grave. Yerna, ad k-d-iniɣ, c'est une logique. C'est une logique, yiwen ad iḥfeḍ lehdur imawlan-is. Mais chacun a sa situation, chacun a son mode de vie, chacun deg umkan ideg yettɛic, lɛibad ideg yettɛic. Donc, iḍelli, imi d-xedmeɣ live-nni, xedmeɣ deux erreurs. Deux erreurs xedmeɣ-tent exprès. Bac ad ẓreɣ wa i d-itebɛen deg-sent, llan kra tebɛen-iyi-d deg-sent. Ca wen-d-nɛawed lḥaǧa kan a wladi. Aɛiwen n way gar-aneɣ d lɛali-t mliḥ, mliḥ akya. Le système d'arnaque-agi-nni i wen-d-ḥkiɣ akkagi au début, nezmer, par exemple, lɛibad merra ad ččen tiɣrit. Kul yiwen, ma ulac la communication n way gar-aneɣ, ma ulac lehdur n way gar-aneɣ, ass-agi wa ad yečč tiɣrit, azekka wa ad yečč tiɣrit, lǧar-is ad yečč tiɣrit, xali-s ad yečč tiɣrit, ɛemmi-s ad yečč tiɣrit, parce que il n'y a pas de communication. Lukan kan yiwen deg-sen yettwaxdeɛ, yehder i medden merra, c'est bon. Malheureusement, c'est que ur heddren ara. C'est pour ça, ass-agi nufa-d iman-nneɣ deg les arnaques, nufa-d iman-nneɣ deg wannect-agi-nni, nufa-d daɣen-nni wagi-nni, imi ara d-inin, par exemple, acuɣer aqbayli, arraw-is ur heddren ara, immigré, tout ça, wagi ad wen-d-nɛawed lḥaǧa, c'est que mačči d ṣṣḥab n tmurt i t-id-isnulfan. Tfehmem-iyi-d? Nekkini juste bɣiɣ ad pusiɣ asḥab n tmurt ad ṭṭfen aportable daɣen-nni, u ad d-hedren, ad d-inin mačči d nekkni. Voilà. Wagi d-issufuɣen les rumeurs-agi-nni, d win i d-issufuɣen les rumeurs f leǧwameɛ, i d-issufuɣen les rumeurs f Iɛraben, et cetera. Donc, d wagi i d ccɣel-nsen. Est-ce que c'est une bonne chose? Est-ce que c'est une mauvaise chose? Oui, c'est une mauvaise chose parce que ass-agi-nni Leqbayel ferqen wway gar-asen. Ass-agi-nni lɛebd ara d-issufɣen lehḍra kini acuɣer l'immigré, il n'a pas pensé à plus tard, neɣ il a pensé à plus tard. Il a pensé à un moment anida nenna-d belli les quêtes-agi-nni d-yewweḍ un certain moment, lɣaci ur ttɛawanen ara, aql-aɣ nekcem deg-s. Nenna-d, les immigrés yettɛawanen, asmi ara ḥebsen ur ttɛawanen ara, est-ce que on va les viser? Ha-tt-a acuɣer i d-teffeɣ l'histoire-agi. Sauf que llan lɛibad anida ur ttmeyyizen ara, ils font, voilà, ttpartajin leḥwayeǧ ur ilaq ara ad partajin, heddren-d leḥwayeǧ ur ilaq ara ad hedren. Tura, j'en veux pas i win i yi-d-yennan di commentaire akka neɣ akka, parce que c'est pas de votre faute, c'est la faute n win i wen-tt-id-yegren deg uqerruy-nwen. Mais Rebbi yefka-yawen-d un cerveau, ilaq ad tmeyyzem, u ad teẓrem d acu i tzemrem ad tpartajim, d acu ur tettpartajim ara. La deuxième erreur, anda wen-d-nniɣ belli c'est une question, nekk i wen-d-nniɣ d lḥaǧa i s ara ken-pusiɣ, parce que ma ur nerriɣ ara la responsabilité f yiman-nwen, vous allez pas faire attention. Anida nniɣ-awen-d taqcict-nni i ixeddmen akkenni live, texdem ayagi, texdem ayagi, texdem ayagi-nni. Nettat tettwaxelleṣ, tout simplement, xellṣen-tt bac ad texdem la publicité et, amek i s-qqaren, et la société, la fausse, amek i s-qqaren, société Future Gate. Anida xellṣen-tt 35 millions neɣ acḥal, akkenni ad d-tehder, ad sen-tini d lḥaǧa lɛali. Mais ce que je lui reproche nekkini, la ɣaleb tettwaxdeɛ, amek i ttwaxdaɛen akk wiyaḍ, mais ce que je lui reproche, c'est que ad nuɣal armi d les live-nni i xeddmeɣ akkenni, il y a un moment, anida qqareɣ-awen, uqbel ad tpartajim lḥaǧa, uqbel ad txedmem lḥaǧa, ruḥet sur internet, ruḥet steqsit-d, posit des questions à gauche et à droite. Ass-agi-nni, lɛibad merra i yettwaxdaɛen, i ixeddɛen, xeddɛen merra f iṣurdiyen. D iṣurdiyen i d la base n wannect-agi merra. Yiwen ad s-fken iṣurdiyen, ad s-inin lḥaǧa ur yettqellib ara, même pas d acu ara d-yini, ad iruḥ ad d-yini, wa ad ɣlin merra medden s zdaxel. Wayeḍ ad tafeḍ, bon. Ah oui. Awen-d, xemmet s la logique. Mačči d nekk ara wen-d-inin, soi-disant, d acu i tzemrem ad txedmem, neɣ d acu i tzemrem ad txedmem ara. C'est une logique. Tfehmem-iyi-d? Acu ara wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen, ad wen-d-fkeɣ un bon week-end. Dans le prochain live, izmer lḥal azekka, neɣ ticki, neɣ peu importe, ẓriɣ ara melmi. Anda d-uɣaleɣ ar le café parent-agi. Le café parent, c'est quelque chose de vraiment formidable. C'est quelque chose i ixuṣṣen mliḥ, mliḥ di tmurt n Lezzayer. Anida imawlan buy gar-asen, neɣ lxalat i yennebran buy gar-asen, neɣ lxalat i yesɛan arraw-nsen handicapés, neɣ toute forme de problème i yellan, par exemple, di tmurt, tzemrem ad tennejmaɛem en tout anonymat. Ce qui veut dire, au fait, lɛebd ara d-iruḥen ar dinna, ur d-ihedder ara, ur yetteffeɣ ara ar berra ad d-yehder, atan flan d acu i yeḍran, d acu i yellan. Il faut qu'on apprenne à ne pas juger, il faut qu'on apprenne à accepter des situations pour mieux avancer et aussi pardonner. Tlata yeḥwaǧ-agi d lɛali-tent mliḥ, mliḥ. Et donc, le café parent, anida ad d-nnejmaɛen autour d'un café neɣ des petits gâteaux, chacun ad d-yawi ayen i yebɣa, ayen i yezmer ad d-yawi, u ad heddren. Ass-agi-nni, tameṭṭut, par exemple, i yebran tesɛa les problèmes, tenwa weḥd-s kan i tettɛic annect-agi-nni, alors que il y a des milliers d'autres lxalat i yennebran ttɛicent les mêmes problèmes. Ass-agi-nni, ma yella sɛiɣ nekki un problème, hedreɣ-t zdat-wen, gar-awen, tennam-iyi-d ula d nekkini, ça me soulage. Bac ad s-iniɣ, je ne suis pas bête, je ne suis pas con, mačči ḥaca nekk i zɛan i yettwaxedɛen. Ziɣen aṭas n lɛibad i yellan am nekki. Donc, ur qqareɣ ara je suis con, ad s-iniɣ ziɣen nekki d nniya, acuɣer? Parce que llan nniyat nniḍen. Win ad aɣ-nni, ara d-ihedren akkenni, ara yi-d-isren akken, nniɣ-d, voilà, je me suis fait arnaquer, ad s-yini, ah, ziɣen mačči ḥaca nekkini. Ça soulage. C'est pour ça, des fois, lɛebd, mi ara yesɛu lḥaǧa deg wul-is, ilaq ad tt-id-isuffeɣ. Donc, le café parent-agi-nni, d lɛali-yawen-tt mliḥ, mliḥ. Nniɣ-awen-d, ama i lxalat i yebran, ama lxalat i yesɛan les problèmes, ama arrac ur yesɛin ara lxedma, neɣ ur yesɛin les problèmes. Enfin, toute forme de problème, ilaq ad txedmem la réunion-agi. Vraiment, au pire des cas, ma d agla vraiment, vraiment tugadem, ma d agla lǧar-nwen, par exemple, ila dinna bac ad isers rrya-nwen, dagi, à travers, par exemple, la région, ad xedmen des associations, yagi umi qqaren les cafés parents, anida chaque lɛebd, par exemple, ad yili yiwen, ad d-iniɣ exemple, yiwen n Sidi Ɛic, yiwen n Bgayet, yiwen n Xerraṭa, yiwen n Uweqqas, anida ur myussanen ara complètement, ad myagaren, par exemple, deg Ukeffadu, deg l'association deg Ukeffadu, ad heddren f annect-agi-nni. Anida kul yiwen ad d-ilḥeq leɛqel-is. Ad twalim a wladi, parce que d acu i yeǧǧan ass-agi-nni tamurt-nneɣ, i s-qqaren, tkuffer, parce que on n'arrive pas à discuter, on n'arrive pas à parler, on n'arrive pas à communiquer. Voilà, a wladi, ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, izmer lḥal ad ruḥeɣ akka ad gneɣ, parce que f 4 n ṣṣbeḥ i d-kkreɣ. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine. Ɣer axir.